Очамчыра ақалақь уахьналало иҟоу афбатәи аҳаблаҿы аԥшасра ихнашәеит хәеихагылак иҟоу аҩны ахыб. Араҟа инхоит 27 аҭаацәара. Аҭыԥантәи анхацәа изларҳәо ала, ахыб аԥша иақәнахит иаха ҵхабжьон. 15 шықәса раԥхьа ирхыԥхьаз аҩнеихагыла ахәҭак хыбрада иаанхеит. Ақәа леир, ауаа рыҩнхарҭақәа аӡы рыҩналоит. Ҵхыбжьон инаркны аԥшасра ӷәӷәа ҟалеит, абжьы ҳаҳауан. Аԥша иасыз хыхьтәи акрыша хнажәеит. Ҵаҟа икаҳаит, амашьына гылан, амашьына иасит, иԥхасҭанатәит. Шәаргьы ижәбазар акәхап иҟалаз. Ара инхо ҳамчала ҳацхраауеит ари аҩны есымша. Акрынуазар, аҳәынҭқаргьы дҳацхраауеит. Уи 15 шықәса раԥхьагьы иааны абри, иахьӡузеи, заливной нхыхь, нас иааины акрыша ҳазыҟарҵеит. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа излаиҳәаз ала, ари азҵаара иахьатәи амш иалагӡаны аӡбара алыршахоит. Аҟәатәи аиҭашьақәыргыларатә фирмақәа руак аусзуҩцәа аҩны рхыбраны иҟоуп. Уажәы ҳаауеит Кәтол ақыҭа аҟынтәи, убра, нас, Кәтол Иџьгьардиа рҳәаа аҟны адамба, Дӷамшь аӡиас адамба ԥнажәан, аӡы ауаа ирыҵалеит, аха нас аҩнқәа ирыҩнамлаӡеит анцәа ила, нас ус амхурсҭақәа ашҭақәа ирҭысны ицеит, нас иара аӡы ирласны иахьтәаз анцәа иџьшьаны. Нас сеидру убас еиԥш, Кындыӷгьы убра аҩны хнашәеит, нас, нхаҩык иҩны. Нас уигьы ақьаадқәа еиқәыршәаны иааргарц раҳҳәеит, нас ацхыраара иаҳҭарц азыҳәан, нас абас еиԥш иҟоуп уажәазы аҭагылазаашьа. Араион анапхгара ражәақәа рыла иҟоуп ақыҭақәа ахатәы ҩнқәа аԥша иахьыхнашәазгьы. Изыхәҭоу аусбарҭақәа иҟоу аԥхасҭа амҽхак ҭырҵаауеит, анаҩс анхацәа ацхыраара рыҭахоит. Аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп афымца лашара аганахьалагьы. Акырџьара афымца цәаҳәақәа аԥша иахьыԥнаҵәаз иахҟьаны араион аиҳарак фымца лашарада иҟан. Алашара ауааԥсыра рыҭаразы аусурақәа цоит иааиԥмырҟьаӡакәа. Иаха амш цәгьа иҟаз, нас аԥшасрагьы ацын, ақәыршаҩныгьы иауаз иахырҟьаны, нас, араион аҟны ааха еиҳараӡак иуҳәозар, абарҭ афымца цәаҳәақәа, аҵлақәа икаҳақәаз ирхырҟьаны, нас араион абжа уҳәар ауеит, лашарада иаанхеит, нас ашьақәыргыларатә усурақәа уи аганахьала имҩаԥысуеит, иҟоуп иахьыҟарҵахьоу, макьана иахьахьымӡац. Араион аҟны иара убасгьы аԥхасҭа ҟанаҵеит аӡхыҵра, акырџьара зҳәаақәа ирҭыҵыз аӡиасқәа анхацәа рымхурсҭақәеи рашҭақәеи ирҭалеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.